Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa maulana Muhammadin imamil muttaqin wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Laisa kamitslihi syai'un wa huwas samiul alim. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabil karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Hadirat rahimakumullah, ibu-ibu, saudari, jamaah sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, segala puji dan syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala yang dengan izinnya, pertolongannya, petunjuknya pada malam hari ini kita kembali dikumpulkan di dalam satu majelis di rumah sahibul bait yang berbahagia. Mudah-mudahan berkat kita berkumpul, tazkirah agama dan bermajlis, maka sesuai dengan janji Allah Ta'ala, para malaikat Allah Ta'ala senantiasa memintakan ampun, memintakan rahmat kepada kita sekalian. Salawat serta salam kebahagiaan, salam kesejahteraan dan kemuliaan tercurah terlimpah atas junjungan kita baginda Rasulullah Sayyidina wa Nabiyina wa Maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, teriring kepada istri-istri beliau, zuriat, para sahabat, kerabat, para pengikut serta sekalian umatnya hingga akhir zaman. Mudah-mudahan kita ini diakui oleh baginda Rasulullah sebagai umat beliau yang sebenar-benar umatnya. Mudah-mudahan kita dapat syafaat daripada junjungan kita baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jamaah sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, pada minggu yang lalu kita telah membicarakan tentang sifat Allah Ta'ala, yaitu baqa. Arti daripada baqa ialah kekal. Kekal itu artinya awet, kada rusak, kada hancur, kada hilang, kada lenyap, kada sirna. Lawan daripada baqa yaitu sifat mustahil bagi Allah Ta'ala, yaitu fana. Baqa lawannya fana. Fana artinya musnah atau binasa. Wajib Allah Ta'ala kekal. Di dalam hati kita wajib ditumbuhkan keyakinan bahwasanya Allah Ta'ala itu kekal. Tumbuhkan di dalam hati. Catat di kertas, catat di hati, samakan catatan lawan bacaan di hati. Jangan berubah-ubah. Dalilnya firman Allah Ta'ala, wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Artinya kekal zat Tuhanmu yang mempunyai kebesaran dan kemuliaan. Semalam
Zat bagi Allah Ta'ala itu bukan wujud, bukan barang, bukan ikung. Zat Allah Ta'ala itu tiada seumpama, kada boleh diamsalakan, diumpamakan, diserupakan dengan barang yang baharu, barang yang muhaddas. Jangan sekali-kali di hati membayangkan nang kaya apa wujud Allah Ta'ala, nang kaya apa orangnya. Tafakkaru fi khalqillah wa la tatafakkaru fi dzatillah. Pikirkan tentang makhluk Allah, pikirkan tentang apa-apa yang dijadikan oleh Allah. Jangan memikirkan tentang zat Allah. Apa yang dijadikan Allah Ta'ala? Apabila sampai renungan dan pemikiran kita kepada makhluk yang dijadikan oleh Allah Ta'ala, maka kesudah-sudahan daripada segala makhluk ini menghantarkan kenyataan dan petunjuk bahwa itu adanya Allah Ta'ala. Nah, maka makhluk dan Allah Ta'ala berbeda. Allah kekal, sekalian makhluknya itu binasa. Nah, zat artinya semalam meliputi dah. Arti zat meliputi. Zat Allah Ta'ala meliputi sekalian alam semesta. Wallahu muhitum fil alamin, dan Allah meliputi sekalian alam semesta. Alam semalam ada dua. Ada alam sagir, ada alam kabir. Alam sagir diri kita, mulai ujung rambut sampai ujung batis, itu alam sagir. Alam kabir, alam nang luas ini. Maka semalam ada persamaan antara alam kabir dan alam sagir. Kalau di alam kabir, di alam nang luas nih ada pohon. Di diri kita bang, mana pohonnya? Berdiri. Dahan-dahan tuh kalau ada yang ke bawah, ada yang ke atas, ada yang ke samping. Perumpamaannya supaya menyamakan alam sagir dan alam kabir. Semalam di alam kabir ada tumbuh-tumbuhan di awak kita, Pak. Tumbuhan banyak, rambut bulu membulu sampai ke bulu ketiak, tumbuh-tumbuhan. Di alam kabir ada banyu, ada air. Di alam di diri kita alam sagir ada banyu. Nang nyata nang kada bakal karingan nang kayak lautan. Ya air lidah, air liur kita nih. Lautan. Di alam kabir ada lautan. Di awak kita ada lautan. Di alam kabir ada hawa. Apa hawa? Angin, udara. Nah, di awak kita ada hawa. Yalah. Hawa tuh ya udara, iya angin. Di binian tuh ya hawa. Yalah. Kantut tuh ya angin. Bibinin hakun disamakan lawan kantor. Kada hakun. Itu pandir bagaya, nah itu pandir bagaya. Nah, maka di alam sagir dan alam kabir itu sama, kedua-dua alam itu ada amsal, ada petunjuk yang menghantarkan supaya kita mengenal kepada Allah Ta'ala. Alam sagir, alam kabir, kedua-duanya itu barang yang baharu, barang yang muhaddas. Maka setiap yang baharu itu fana, binasa. Setiap yang baharu akan hilang. Nah, yang kekal zat Allah. Zat semalam pasti ada yang menyertai, yaitu sifatnya, asma'nya, dan af'alnya. Sifat kelakuannya, asma ngarannya, af'al
gawiannya, perbuatannya. Kalau kita mengenal bahwasanya Allah Ta'ala yang bersifat kekal, maka patut bagi mukmin mu'taqid, patut tuh apa ya bahasa kita yuk, patut ya, cocok benar, patut benernya hilang ke rumah orang pas harinya hujan, nah orang memasak, patut benar nih jauh masak, makan nyerbulik, patut benar. Patut itu artinya hendaklah setiap kita orang yang beriman mengamalkan di dalam hati kita bahwa ia ingat yang ia akan mati. Patut bagi orang yang beriman mengatakan bahwa inya tuh kaina mati. Ditanam di hati kita zikrul maut, mengatakan mati. Bahasa agamanya tuh zikrul maut. Lazimu hadhil lazzat, ingatkan oleh kamu akan sesuatu yang memutuskan daripada kesenangan dan kelezatan, yaitu maut. Ingatkan bahwa kita akan mati. Karenanya boleh ia banyak-banyak istighfar dan taubat kepada Allah Ta'ala adanya. Lalu kita maulah cara bahwa kita akan mati secara syariatnya. Setiap orang yang mati kina akan dihadapkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dan akan dipertanggungjawabkan segala amal ibadatnya, supaya boleh ia selamat daripada tanggung jawab dan hisab. Atau bahasa yang gampangnya aja nah, supaya jangan berhisap-hisapan. Nah, kalau mati jangan berhisap. Allahumma adkhilnal jannata bighairi hisab. Wahai Tuhan kami, masukkan kami ke dalam surga dengan tanpa hisab. Nah, kalau right toh. Nah, maka hendaklah kita nang mati ini kena mulai wayah ini kita membangsakan diri kita laksana orang mati. Bisa lah dipaham. Mulai hari ini amalannya kita jadi orang mati. Orang mati kan bisa apa-apa. Orang mati kan bisa sembahyang. Orang mati kan bisa baca Quran. Orang mati kan bisa berzikir. Ya Allah. Amunnya baca Quran kadada, sembahyang kadada, berzikir kadada, apa nang dihisab? Kadada hisab-hisabnya Allah bisa diterima dulu lah pemahamannya lah. Hendak kalau nang kadada hisab artinya mati kita kadada bila kita beramal kada kita nang beramal, jangan dikakui amal kita mati. Apa semalam matinya? Mati secara maknawi atau maknawiyah, bukan mati hisi, bukan mati yang sebenarnya.
di tauhid di sifat 20 nih aja nah mun kau menyempurnakan orang setengah daripada makrifat sudah kepada Allah Ta'ala, setengah daripada mengenal Allah Ta'ala sudah. Kita kada bisi ilmu, kita kada bisi amal, kita kada bisi bacaan, apa nang dihisap-hisap, apa nang dihitung kada bisi, kita kada bisi duit. Nyaman orang duduknya di sifat Tuhan nih, kita kada bisi duit. Jadi orang datang aku nak berhutang, aku kada bisi duit, kada berdusta. Tapi mun merasa kita ampun duit, orang datang berhutang, kada menghutangi kepada kada berit berdusta tuh. Supaya jangan tekana berdustanya. Makanya Nabi waktu disuruh napisah, disuruh oleh Siti Khadijah datang kepada Nabi. Ujar napisah, wahai baginda Rasulullah, wahai Muhammad, apakah gerangan yang menegahkan engkau daripada berkawin? Bahasa kita tuh, wahai Muhammad, kenapa ikam kada kawin? Ujar Nabi, aku kada beisi apa-apa. Tuh Nabi melajari sudah mulai bahari itu. Aku kada beisi apa-apa. Tuh karena keduanya tuh. Amun bapak dah aku kada berduit jar. Kalau dibahas biar kada berduit bertanah banyak dua tanah ya orang. Ada sambungannya. Mun kada bisa apa-apa tuh. Kada kau ditakuni lagi. Aku kada berduit ya tapi emas banyak. Jual emas. Aku kada beisi apa-apa dan aku kada bisa apa-apa. Karena apabila kita merasa kita nang melakukan amal ibadah itu belum lagi kita meninggal, belum lagi kita berpulang ke hadrat Allah Ta'ala, boleh jadi amal ibadah kita itu hancur. Kullu man 'alaiha fan. Tiap-tiap sesuatu pasti hancur, pasti binasa. Wa yabqa, dan yang kekal wajhu rabbika dzul jalali wal ikram, yang kekal zat Tuhanmu yang mempunyai kemuliaan, yang mempunyai kebesaran dan mempunyai kemuliaan. Nah, supaya amal ibadah kita tuh nilainya mendapatkan kebesaran dan kemuliaan, kada beramal tahu-tahu kenal bener tuyukannya. Sedikit amalnya tapi mulia. Sama aja tak? Sedikit tapi larang. Semalam ada 2 biji batu tapi intan. Menahakunnya pasir 10 truk. Pilih mana ya? Nah, itu nang baka nih wali-wali Allah Ta'ala tuh lah imbah wafat masuk dalam kubur lawas dibongkar dipindah kada hancur kada buruk orang mengamalkan sifat Tuhan nang baka. Nah, itu tuh buktinya. Makanya ada buktinya para sahabat Nabi, zuriat Nabi, orang nambah kubur di Baqi itu. Baqi itu Baka di belakang Madinah, Masjid Nabawi itu Baka, kekal sebaratan nambah kubur di Baqi itu bongkar kelunjuran orangnya. Nang dibongkar tuh nang kada tempat di Baqi, makanya dibongkar dipindah nya kada Baka. Nah, ini tak gancang nih kisahnya nih, mudahan percaya. Ndak kalau kada hancur. Ma indakum yunfad wa ma indallahi baq. Apa yang ada di sisi engkau semuanya akan musnah, tapi apa yang ada di sisi Allah itulah yang kekal. Bila amal merasa di sisi kita terbitnya kekuatannya daripada kita, itu kena hancur musnah.
Tapi bila kita sandarkan kepada Allah Ta'ala yang bersifat baka, bahasa menyandarakannya kayak apa yuk? Ya Allah ya Rabb, ulun kada kuat kuasa nah. Ba amalnya ulun kada sanggup, kada ada daya, kada ada kekuatan. Pian aja. Bahasanya menyandarakannya tuh, penyerahannya tuh. Kepingin lah mendengar nang hendak itu. Mbah meninggal kena putih kuning orangnya, masam manis semuanya, toko reheng, minyak kakal, nunggu cagar hancur, belum lagi dibuat kali yang lahat perot sudah. Selamiti mau orang mati lah, macam-macam. Boleh jadi banyak ingat mati jar tadi. Maksudnya di sini bukan sekadar ingat, ini kita mendalami lah. Kalau tika sebab pendir belajar, boleh jadi kita banyak mengingat akan mati. Tapi kalau secara hakikatnya tauhid nang sebujurnya jadiakan diri kita ini seperti orang mati. Jadiakan diri kita seperti orang mati, kada bisa apa-apa. Suatu ketika Nabi kita Shallallahu Alaihi Wasallam duduk bersama para sahabatnya. Maka di tengah sepi dan senyap terdiam para sahabat Nabi berkata, wahai sekalian sahabatku, ketahuilah ujar Nabi, sebentar lagi akan datang di tempat kita ini mayat berjalan. Akunlah, tomat lagi datang pada kita ini mayat berjalan. Takutan gak ada? Dihadang oleh para sahabat. Datang Sayyidina Umar. Dihadang, ditunggu lagi, kan ada lagi nang datangnya. Sayyidina Umar aja, Sayyidina Abu Bakar nang datang. Jadi masing-masing para sahabat ini saling berpandangan. Nang mana siapa nang dipadahkan Nabi tadi mayat berjalan. Bisa dipaham lah kisahnya tuh lah. Lalu ujar Sayyidina Ali, wahai Abu Bakar, sesungguhnya Rasulullah mengatakan diri engkau adalah mayat yang berjalan. Ujar Abu Bakar, bujur Rasulullah. Kenapa? Karena ketika aku datang ke sini, jar Abu Bakar, aku kada bisa berjalan. Nang menjalanakan aku ni Allah Ta'ala. Bisa dipaham? Nang mendudukakan Allah Ta'ala, nang mandiriakan Allah Ta'ala, nang menggerakkan tangan membasuh muka wudu Allah Ta'ala, menggerakkan tangan membasuh tangan Allah Ta'ala, nang menggerakkan tangan mengangkat takbir Allah Ta'ala adalah pun kita. Nah, ini mayat berjalan. Wa man arada an yanzura ila maitin yamshi ala wajhil ardi, jar Nabi, falyanzur ila Abi Bakrin. Barang siapa yang ingin melihat mayat yang berjalan di atas permukaan bumi, maka lihatlah Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an. Makanya diberi pangkat Siddiq. Orang yang bujur. Bujurnya tuh bujur. Berapa kali bujurnya? Bujur. Hendaklah kayak Abu Bakar Siddiq. Latihan dulu ya Allah. Latihan menghilangkan keakuan, menghilangkan rasa kita. Bila rasa kita ini ada kena semuanya timbul rasa aku udah nang paharatnya. Rasa aku nang paiyanya, rasa aku nang pembisanya, rasa aku nang palangkarnya. Nah, rasa harus keluaran kena dihilangkan. Tuh amalannya nang patut bagi mukmin tadi.
Banyak-banyak istighfar, artinya banyak dua bacaannya. Amalkan istighfar. Fajar semalam tuh ulun sudah guru aja saban hari mengamalkan istighfar. Kayak apa aja guru bacaannya? Sekarangnya istighfar, istighfar. Mengamalkan istighfar, bang kada betakuna kayak begarang istighfar itu. Istighfar tuh ada sayyidul istighfar. Nah, ada kala Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani. Allahumma, wahai Tuhan kami, anta rabbi, engkau Tuhan kami, la ilaha illa anta, tidak ada Tuhan kecuali engkau, khalaqtani, engkau yang menjadikan kami. Kalau engkau yang menjadikan kami, engkau yang menjadikan penglihatan kami, engkau yang menjadikan pendengaran kami, engkau yang menjadikan gerak kami. Ketika kami gunakan untuk beramal, semuanya daripada engkau, bukan daripada kami. Bisa dipahami? Jadi wali insyaallah berataan kena orang yang disayangi Tuhan. Dan taubat kepada Allah Ta'ala adanya taubat minta ampun. Semalam orang bertaubat harus berniat. Catat kalau semalam udah orang bertaubat harus berniat, kada mau bang asal astagfirullahaladzim astagfirullahaladzim aja kada. Berniat dahulu, duduk tafakur sesaat, berniat sahaja aku bertaubat, wajib karena Allah Ta'ala, wajib bertaubat itu. Taubat itu nang sebujur-bujurannya, artinya taubat tuh kembali. Asalnya kita ini kadada, lalu dijadikan oleh Tuhan menjadi ada dan kembali kepada kadada. Tuh, kembali itu min adamin ila wujudin ila adamin, min adamin ila wujudin wa min wujudin ila adamin, daripada kadada lalu diada akan menjadi ada, setelah ada kemudian kadada. Artinya seakan-akan kita nih bayang-bayang aja. Bayang-bayang tuh kada bisa berbuat apa-apa. Kalaupun bayang-bayang itu berbuat, bergerak, itu tiada lain melainkan gerak yang ampunnya bayang-bayang. Kita nih bergerak, lain gerak kita bang, gerak nang urang maulah kita na ampun gerak. Itu. Kita berpindah kepada sifat yang keempat, yaitu mukhalafatuhu lil hawadis. Mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis, artinya berlainan Allah Ta'ala dengan yang baharu. Bersalahan Allah Ta'ala itu dengan segala yang baharu. Kada sama Allah Ta'ala itu lawan nang hanyar-hanyar. Apa nang hanyar? Nang kayak kambang tuh lihat. Tuh apa nang itu tuh ngarannya tuh, nang daunnya berwarna tuh. Bibinnya nang ahli kambang tuh tahu ngarannya betul. Pangarannya ada kena nukar neng kayak itu tuh, kena ada pulang keluar nah hanya neng kayak itu juga barangnya tapi kada sama. Padahal jenisnya tetap itu juga tapi berbeda kena pulang. Bersalahan. Mustahil ia bersamaan atau menyerupai. Lawannya mumasaluhu lil hawadis.
Wajib Allah Ta'ala berlainan dengan segala yang baharu. Arti wajib itu apa yuk? Kada boleh kada. Jangan hendak disesamakan. Itu bahasanya itulah. Nah disinilah karena masalah etikad dan keyakinan kita kepada Tuhan dinilai dan diukur oleh Tuhan. Kenapa jadi kayak itu? Bila kita kada bertauhid lawan Allah Ta'ala, banyak orang yang bertuhan duit. Apabila kehilangan duit menangis, bertuhan duit. Kamu masaluhu tadinya sedikit benar. Syirik itu ada syirik jali, syirik yang nampak, yang terang, yang jelas. Ada syirik khafi, syirik yang tersimpan, yang tersembunyi. Ada syirik khafiul khafi, yang tersimpan rapat, kada ketahuan dan kada kerasaan pada syirik. Apa ujar Tuhan? Syirik khafiul khafi itu nang kaya samut hirang berjalan di atas batu hirang di malam hari nang kadap. Samutnya hirang, batunya hirang, harinya kadap. Kelihatan lah. Hari siang aja jin samut halus kada kelihatan. Maginnya di batu hirang. Artinya tadi samut hirang di batu hirang itu tersamarkan. Arti tersamarkan itu banyak orang condong hatinya menuhankan lain, menyerupakan Tuhan kepada bangsa yang lain. Nah, bila anak tuh berjalanan 2 minggu kadang diberikan menangis mengingoy betuhan anak sekolah ke Jogja, anak kau beli kegenangan anak menangis. Syirik tuh buat Tuhan anak tuh. Memang halusnya adalah makanya orang pamalar tuh kita masuk syirik tuh. Karena sayang dan cintanya lawan barang nang dipegangnya tuh nah, seakan-akan dipuja-pujanya, dipuji-pujinya jadi Tuhan. Nah, di sini gunanya kita belajar mukhalafatuhu lil hawadis. Jangan sekali-kali maulah sesamaannya Tuhan. Bahasa kitanya tuh tarang lah. Kisahnya nih tarang ada. Dalilnya firman Allah Ta'ala, laisa kamislihi syai'un. Artinya tiada sesuatu yang seumpama Allah Ta'ala. Tiada sesuatu apa jua pun yang menyerupainya. Kadada seumpamanya tuh, kadada umpamanya tuh bang, bukan kadada tandingannya. Adalah kalau ditanding tuh kita dihirip mehirip, kadada umpamaannya tuh bang. Makanya jangan diulah-ulah Tuhan gitu nah. Bila orang tuh kaganangan apakah lalu sakit hati menjadikan yang diganang tuh jadi Tuhan. Orang nih takutan mati karena corona, betuhan corona tuh kan mati, yang mati itu Allah Ta'ala. Tapi empatnya juga aturannya supaya jangan takana. Cuma hati itu jangan nang ciut banar nih ulun kada sikung berdua nang mengadu melapor ke rumah, ada nang kada ini berjalanan, ada nang kada karuan guring, ada nang menggaring aja ke corona nih nang di jauh-jauh sana bang lapor dulu. Sampai ulun suruh
tuha nini ketakutanan cariakan julun anu Janar lawan Kapur di Pidirei. Kenapa jadi takutan memati? Katanya memati Pak. Nang memati itu Allah Ta'ala, orang nang karena corona mati itu sudah bertulis pada ajali umurnya sekian tahun anu kena wabah, dan di tahun itunya mati. Tuhan mencatat banyak yang banyak jadinya menyampaikan janji benar ya. Likulli syai'in sababa, tiap-tiap sesuatu itu ada sebab. Ada mau kada ada sebab, mati ada sebab, orang melaki gini ada sebab. Ngalah sebab karindangan bisa juga, sebab apa lagi, sebab dipaksa umat. Inilah dipaksa umat, mbak pacaran, soalnya kawin ke lain, beberanakan 5 bawa tamuan pacaran, maafan aku aja, aku dipaksa umatku bang kawin aja 5 sudah banyak bapak dipaksa umat aja. Sabab Israel tuhnya takutan benar disariki urang. Waktu para malaikat itu dijadikan oleh Allah Ta'ala diberi tugas masing-masing. Nah, Jibril menyampaikan wahyu, Mikael menurunkan hujan, Israfil meniup sangkakala, meniup trompet. Nah, kakak-kanakan anak mana tahu kayak apa trompetnya aja. Kayak apa trompetnya? Israel mencabut nyawa. Nah, Israel ini takutan, ya Allah ya Rab, tugas bubuhan dan yang lain itu kada bermasalah. Tugas aku nih bermasalah. Aku nih mencabut nyawa orang, memati orang, bisa lah orang sarek kayak apa kok? Ya Allah. Ujar Allah Ta'ala, wahai Israel, jangan engkau takut dan khawatir, karena sebab-sebab nang aku jadikan seseorang itu meninggal melupakan ia kepada engkau. Sebab diulahkan sebab itu supaya melapasakan Israel daripada tuduhan. Ada orang madahkan tak perjalanan tabrak mobil mati. Nah, Israel memati aja ada galak. Nah, pasti kenapa aja meninggal tabrakan. Nah, hilang ada Israelnya, hilang Israel. Nah. Kita udah pernah lagi hari ini mendengar orang berkisah si anu meninggal ya kenapa dicabut Israel? Jawabannya kan ada. Dadak lah. Sadu ini menyambat sekolah di padang orang. Nah, di salah satu kampung di Hadramaut itu seorang ulama bercerita, setiap orang meninggal itu dipajang bendera. Nah, kayak kita nih juga, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Setiap orang nang hadir nang datang disuruh menyebut inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bila batakun kenapanya meninggal, suruh orang bulik. Misalnya kita nih mbah melawat, kenapa hidinnya yang meninggal aja, garing aja, bulik orang kamu usah bener gitu. Apa maksudnya ya? Kada ingat kah? Kada bertauhid kah? Nah, makanya belajar sifat 20, belajar tauhid ini supaya jangan bertakut-takut lagi. Kenapa jadi meninggal? Janjinya sampai ketentuannya, sampai Allah sudah berkehendak demikian itu. Kada usah dicari lagi. Bila kenapanya meninggal? Garing kena kupit.
sariki Tuhan cenah. Kenapa anjing? Ai karena Covid. Cie, ujur kah? Ya Allah. Jujur orang kalau penyabang kau takutan ngetoh aja. Ngetoh kada mati ya, mati itu Allah Taala. Orang bertauhid jangan takutan. Apa-apa jangan takutan. Punya mati dulu sampai umurnya sudah. Ujar Pak Guruan ulun biar diragapnya di corona punya kada janjinya matinya udah mau mati. Apalagi diparakinya diragapnya di corona. Tahu diragap acil corona. Bisa menggentar sama diragap acil corona. Kita beli tarusakan pengajian dulu. Artinya tiada sesuatu yang seumpama Allah Ta'ala. Kadada seumpamanya, kadada sesamaannya. Maka patut bagi mukmin mengiktikadkan karena bahwa ia banyak hendaknya bertasbih kepada Allah Ta'ala adanya. Bahasanya bagusnya kita boleh patut bagi mukmin mengiktikadkan karena bahwa ia banyak hendaknya bertasbih kepada Allah Ta'ala adanya. Bagus benar orang beriman itu banyak-banyak bertasbih lawan Tuhan. Apa arti bertasbih? Apa arti bertasbih? Arti daripada tasbih, bertasbih itu mensucikan Allah Ta'ala. Arti mensucikan di situ dibersihkan etikad dan keyakinan kita, jangan sampai maulah-ulah Allah Ta'ala yang lain. Arti suci itu kadada nang menyentuh dan kada disentuh, kadada nang marigati, kadada nang mengotori, kadada nang melapisi, kadada nang membayangi. Mutlak Allah Ta'ala sendirinya. Ya nang jangan diulah-ulah Tuhan tadi. Itu suci itu. Bilanya kita maulah Tuhan kada jadi suci Tuhan. Penderi aja bang, maha suci Allah aja. Laki jangan diulah Tuhan, jangan dimamai juga, mentang-mentang jangan diulah Tuhan. Memamai terus lawan laki. Ini fajar nang laki, ujar nang laki kan kena tahu tuh rasa menako kada dajar. Menako kada ada ikan manggah kena jenang laki. Nyata ya mun laki naik ke atas dada mangga ya Allah berdiri di dada. Nah itu tadi patut bagi mukmin mengiktikadkan bahwa ia banyak hendaknya bertasbih. Hendaklah kita maulah kemauan di dalam hati kita merancang maulah satu wadah nang sekira-kira isinya tuh Allah Ta'ala aja Tuhan kita. Jangan manuhan-nuhanakan yang lain. Jangan merancang-rancang, mahayal-hayal, mahalo-halo nang lain Tuhan. Cak aku sugih nyaman bener aja. Mahalo dong ngarannya
Nang ada itu sudah kayak itu Tuhan mada akan. Pokoknya kuncinya jangan mengada-ada akan Tuhan. Terkadang orang tadi berpikiran dikiranya menyamakan Tuhan jadi duit, apa duit jadi Tuhan. Nang berbahaya itu syirik khafiul khafi, nang seorang jadi Tuhan. Apa seorang jadi Tuhan bila para sapa alimnya, para sapa mintarnya, para sapa harapnya, para sapa ianya itu jadi Tuhan tuh. Itu syirik khafiul khafi. Bila kita nih beribadah kepada Tuhan merasa kita menggawi, kita jadi Tuhan. Nang kuasa itu Tuhan, kenapa kita jadi kuasa juga? Maka sudah bepadah la haula wala quwata. Nah itu nang paling berbahaya tuh nang diri kita nih, nang jadi Tuhan. Makanya ada kalau ayat surah nang pahabisan dah nang 3 buteng dah. Qul a'udzu birabbin nas. Aku berlindung kepada Tuhannya manusia. Aku berlindung jangan sampai aku nih manusia jadi Tuhan. Qul a'udzu birabbil falaq. Aku berlindung kepada Tuhan yang menjadikan apa? Gelap. Jangan sampai gelap hati kita, kadep kita buntu kita, kadep pinandu lawan Tuhan parasa kita aja harus seneng apa-apa nih. Nah itu surah itu gunanya. Jangan bertuhan kadep. Apa bertuhan kadep bahar? Apa aja dijadikan Tuhan. Entah karena himong sembahyang rajin bener cangka, entah karena pusang kada bisa sembahyangan. Si himong jadi Tuhan, jangan kada himong kada sembahnya. Itu tadi itu mukhalafatuhu, ya kah? Mukhalafatuhu lil hawadis, bersalahan Allah Ta'ala itu dengan segala yang baharu. Bersalahan kah, berlainan kah, berbeda kah, kada sama kah? Sama aja artinya tuh. Jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kita boleh kisah kali lagi. Mukhalafatuhu lil hawadis, lawannya mumasaluhu lil hawadis. Artinya berlainan dengan segala yang baharu. Mustahil ia menyerupai segala yang baharu. Hendak buktinya lah kada sama. Nang baharu nih aja kan kada sama, apalagi Allah Ta'ala. Batis kanan lawan batis kiri samalah. Tumpang kada murasok. Talinga tuh manusia tuh cara minih talinga kanan lawan talinga kiri ampun inya juga ya tuh kada sama. Periksa pasti ada bedanya sedikit kah? Bading sanak kambar kada sama. Itu bukti di alam tuh lah, di alam sagirnya tadi. Dalilnya firman Allah Ta'ala, laisa kamislihi syai'un. Artinya tiada sesuatu yang seumpama Allah Ta'ala. Nah, patut bagi mukmin mengiktikadkan bahwa ia banyak hendaknya bertasbih kepada Allah Ta'ala adanya. Artinya di samping kita bacaan tasbihnya, apa tasbihnya? Subhanallah, Maha suci Allah, kada ada sesamaannya. Artinya Maha suci disuciakan, dibersihkan Allah Ta'ala, jangan diulah tandingannya sesamaannya. Maha suci Allah, Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah
wallahu akbar. Pian begini datang tulak tadi ke sini lewat di jalan situ. Bulik kena tahu-tahu ada orang apakah di muka situ. Timbul orang boleh pintu gerbang. Tulaknya tadi kan ada. Bulikannya ada pintu gerbang. Apa bacaannya? Subhanallahi la yazulu wa la yataghayyaru. Bulik di Masjid Raya tadi melewati orang kebakaran. Subhanallahi la yazulu wa la yataghayyaru. Maha suci Allah nang kada berpindah dan kada berubah-ubah. Dunia bisa berubah, tempat bisa berpindah, segala sesuatu yang ada ini bisa terganti. Allah Ta'ala kada akan terganti, kada akan berpindah dan kada akan berubah. Tatapakan di sini, nah jangan diganti, jangan dipindah, jangan diubah, jangan diganti lawan duit. Ya Allah tadi, karena boleh hilang duit nangis, boleh dibutuhkan duit. Nah cukup dulu kita muzakarah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala selalu menganugerahi petunjuk, pertolongan, dan Allah Ta'ala memancarkan cahayanya, nurnya, menebalkan keimanan di dalam hati kita sehingga kita betul-betul bertuhan kepada Allah Ta'ala dan bertauhid kepada Allah Ta'ala dengan sebenar-benarnya. Demikian, salah dan hilaf minta ampun, minta maaf, minta halal, minta ridha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim.